Obere oge na ndị mmadụ asị na nwanne mpa m nọ village nọ nya yuzuru akalaka m. Ọnwazi anwa agote m moto, asị na ya na o jigolo akalaka m goo moto. Akalaka m na-egoterolu m moto, jee gobere nwanne mpa m moto. Nwere onye yuzuru akalaka m na oge m elubero, oge m elubero. No be Igbo man be this? Igbo man, this one wey you stand afar dey discuss alone, ah. E be like say your madness don start again, abi? No say I tell you last time say your madness dey for gate. Eh? Be like say your village people don do you something bad, abi? This one wey you stand afar dey call your uncle name. Felix Destiny Chiemela na-eme birthday. Anọgide asị na ọnwa gburugburu yuzuru Destiny. O nwere ele yuzuru Destiny mmadụ? Onye oge na-eluru asị na eyuzuru Destiny. Happy birthday to you, nwanne m nwaanyị. Ah, wetin happen now? Wetin sup? This one wey you dey talk, wetin sup? Ọgụ anyị mana ọ bụrụ no be say we dey get problem. Nwere fere sala anyị. Ọ na ị na-asụ oyibo ka m ji agbalụ gị ọsọ. Ndị be anyị gwara m sị m luo Lagos mgbe eji na na-asụ oyibo. Mụ na-asụ Igbo. Ị na ife m na-agwa gị? You know say sometimes people dey talk say na person use person destiny. Hey, now I come dey tell myself say small time now, as I no get money, people go talk say na my uncle wey dey village na him use my destiny. And later I come tell myself say my destiny wey no fit buy jeep for me, na him go buy am for another person. Now I come tell myself say nobody use my destiny. You don hear wetin I dey talk? So wetin happen? Ah, and this one wey you dey talk, I just see say, ah, my friend no dey fit dey talk alone like that. You know say me and you. O nwere ife na-eme gị n'isi? You say what? O nwere ife na-eme gị n'isi? That one na down question. I no understand wetin. My brother wey dey Kenya, I don tell you na. Ọnwa gburugburu. He tell me say her daughter dey do birthday. Okay. On Sunday, celebration, ebe na-eme ya bụ na, hey, oh, elozigo m afọ ebe ọ kpọrọ m. Ị ma na ife a na-agbara ụzọ etoka. Biko, wish me happy birthday. Afọ ya bụ Destiny Felix Chiemela. Okay. Chukwu emegi ya. Na him dey do birthday. On Sunday, e na-etinye celebration ya n'ụlọ ụka ka ihe. Oh, yeah, na n'ụlọ ụka. Kedu nke ịsọzi m aga na ndị anyị? We dey go, we dey go now. We wan go chop rice now. Ọrụ mmadụ bịa. Make we go chop rice. Kedu ife na-emezi nwa? Were ife na-emezi We be padi na. Mụ na gị esorokwa. Ị ma na agwa gị sị gị na We be padi. Ah, you forget say we be kata. Happy birthday to Destiny Felix Chiemela. Wish you long life and prosperity, more wisdom, more. Hey, ị ma na amara m asụ okpokpo oyibo, ogologo ndụ na arụ isi ike, biko. Amamife bara ụba ka ị wee ghọta ife a ga na-akụziri gị n'ụlọ akwụkwọ. Ọ mpa gị sị ka m wishie gị birthday. Ọnwa gburugburu, odogwu na nke ya. Happy birthday to you, dear. Long life and prosperity. The king was born today. Happy birthday, dear. I say amen to all your secret prayers in life. Enjoy a wonderful day. The happiness in me. I love my life. Anytime I'm with you, as long as